Бұл көлігі де, үйі де бар қарапайым таксист. Үйім көлігім, көлігім үйім. Өз үйім өлің көлігім деген. Ал мына достар бір үйді бөлісіп тұрады. Өткенде сорпа істедің ғой? Өзі мен сол сорпаның астын күйдіріп жібердім ғой, сен білесің бе? Ал мына жігіттің гитарасы әдемі. Универіңе кіресің, ішінде еркін жүресің. Алма Сити, өзіңіздің арнада.